Góða kvöldið, kæru vinir. Við erum hérna komin til að horfa á þennan leik hjá Musteri og Djöflum í kvöld. Ég heiti Gry. Og ég heiti Þráin, eða betur þekktur sem Plaspen, fyrir hönd Trell. Eins og getur ég sagði, þá það æsi spennandi leikur í kvöld, milli Djöflar og Musteri. Hlakka til, já, spenning. Það sem sagt, já, þessi lið, þau hafa nefnilega 3-0-að hvort annað í den. Þannig að við sjáum hvernig þetta fer í kvöld. Mm-hmm, hver mun, hvort það verið 3-0 eða nokkuð jafnleikur. Yes, helvig. Sjáum hérna Oasis í fyrsta mappi okkar. Og hérna í, ef ekki bara... Byrja á liðan. Jú, það hljum við bara að vel. Já, ég skal taka Musteri. Alright. Í Musteri þá extra Leo tank, Gullloss 10 og DPS, Snella líka DPS, síðan Magnús og Hreyrim á support. En á bekknum þá sem samt Skaufur, Haffi og Skriðsóli. Alright. Og í djöflum eða Sakil á tank, Superspy á DPS, Himmi á DPS, mér sýnist þess og núna ADHD að fæða gegn. Rafnar okkar support og nað hún á support líka, hefði ég glemma ekki þín. Sagðirðu Acadia, segir það þannig. Já, Acadia á DPS líka. Já. Svo náður að kannski að reyða með ADHD, skiljið því, ADD. Já, þá hefðið bara átt að skrifa þetta niður eins og ég með hérna, beint fyrir fram mig. Já, það er svolítið svona það sem ég eyði tímanum í. Já. Annað. Já, segðu. Ok, allir eru ready. Þannig að við ætlum bara að bomba okkur inn. Ef við fáum að komast inn. Svo hérna. Mappið er Oasis, eins og við sagði hann. Þetta er alls ekki mitt uppáhaldsmapp. Já, allt í lagi mapp. Ég myndi náttúrulega kjósa eitthvað annað heldur en Oasis, en já, ég leifi þess að slæta. Henni, Henni, tjekkum bara á því hvað hinn liðin velja, sorry. Það er eftir nokkra sekundur, við þurfum bara að bíða og sjá. Ég skal bara taka Musteri aftur og þú tekur. Djöflana. Sounds good to me. Og hérna bombu inn. Það er hann extra Leo á Orisu, Skaufur og Tracer, Gullloss á Reaper, síðan er Hreyrim á Lucio og Magnús á Kiriku. Þannig þetta er voða metagaming enda, sko. Hefði, við sjáum að það kýla eða á þessu, Himmi á Hanzo, Superspy á Mei, Rafnarok á Önnu og Acidi á Bob. Þetta er frá Tíling hjá þeim, það var allavega hann að... Ég sé ekki alveg ástæðan að vera unn og bap, en gæti við hvað, gæti ekki. Sjáum bara hvernig þetta fer. En þau sem eru í Musteri eru að spila mjög mikið meta. Já. Og það gæti alveg verið svona... Já, það, ok, sæt. Henni, það er bara fyrsta pikki á bara fyrstu sekundum bara. Já. Og það er að himmi með pikki á Magnus. Við sjáum að fleiðum að sé frekar ló, en hann bakkaði út á mjög góðum tíma. Crazy stun for a kill. Djöflarnir eru komnir með svona yfirhundina, akkurat núna. En ætlar einhver að fara á taka pointið þarna? Þarna faraði á pointin. En Musteri kemur alltaf fljótt aftur og ætlar að reyna að komast, eða drepa einhvern og komast á pointin. Sjáum að extra Leo og Sakila eru... Ok, það tekið út Sakila. Þau eru núna að fæta. Vá, ég... Himmi tekur þetta skauf sem bara gott pick. Jafnir núna eins og staðan er. Já, minna Rafnar okkur í smá hættu hérna og já, og tekin af extra Leo. Ok, Musteri er komið aðeins mikla yfirhönd núna af því að mistu önuna, þau eru ennþá með bappinn. En Sakila er komin aftur inn í fætin sem því gæti við vinnubólf. Já, heyrðu, tekin út í fæðin.
En hann, og það var alveg hægt að lega það. Ok, er Himmi bara búin að hitta headshotum núna? Já, mér sýnist það, það gangi ekki á kallinum. Ok. Jöflar eru ennþá með, nei byrju, skaufir kappar, hann nær punktinum. En jöflar eru samt, með nokkurn veginn yfirhundina samt, finnst mér. Já. Skaufir eru bara á point, að kontesta. Ég eðla samanlega. Þetta er eitthvað lítið að séu með yfirhundina, en það er eitthvað sem skrýti að fara bara þóða punktinum. Já. Og bara skilja hann eftir tóman. Já. En Himmi með annað shot. Himmi sko. Annað headshot sko. Að eitthvað gangi hjá honum. Æi. Ég myndi ekki búast við þessu svo því. Bjúast? Bjúast? Þú ert ekki bjúast. Það verður gott. Búast við þessu myndi. Kemur hérna ult hjá ekstra Leo. Nær Ragnarok. Já, og Himmi nær drekina sem að nær ekstra Leo síðan tilbaka. Og að Katie að tekur úr treyrum. Hanna. Það er jöfnlega náðu þessu aftur. Mér finnst þess að Himmi sé bara búin að spila vel, bara sinnist í 30 mínútina. Mér finnst þess að sé búin að hitta hvert einasta skot og hann kemur alltaf í killfittinu í hvernig einasta fight. Já, nefnilega. En hann búin að standa sig í fóðbóla. Já, við sjáum að Skaufir er svona að reyna að trubla hann. Ok, kemur hérna Sakila kiftin, kemur með ulti, nær engum, hann er nanúar með hann, Ragnarok nær ekstra Leo. Það, ok, kemur út hérna Blossom hjá Gullos, hann nær Ragnarok. Og Skaufir með púlsinn á Sakila, nær honum. Og Skaufir með annað á Superbee. Spurning, Himmi nær honum Gullos allavega. Er þetta, þeir eru alltaf að reyna að fæta? Nei, það geti ég að fallin. Og en Himmi, þannig að mustir þið ná þessu akkurat núna. En ég meina, þegar þið eðum með window fyrir næsta fight, gæti fengið eitthvað valjúð því, eins og við sjáum að mysteri eða ekki með neitt ult eins og staðan er. Nei. Og eða ekki að fá nein ult næsti mínúti. Þannig að ég, Himmi er líka dætt í dreka, þannig að við skulum bara vona að þið geta unnið þannig fight. Já, þarna koma þau að reyna að pusha. Þannig að hreyri meir eitthvað að reyna að trufla þannig ekki með window. Æ, en Magnús nær honum áður en hann nær að lappa sig. Erðu, þetta... Já, það Himmi nær honum Magnúsi og Sakila nær ekstra Leo. Er þetta vinnubúl eða? Ég held að þetta sé vinnubúl í mín... my opinion allavega. Já, saman að hreyri mér að reyna. Og Skaufur og... Við erum að reyna. Skaufur hendur út púlsbám sem hittir ekki Ragnarok. Hann... Já, sæll, herri. Það Himmi er, hvað það er vinstra meina, að reyna að pota í þau. En ekstra Leo er að pusha hann. Pusha líka að setja sem er alveg einn eila. Já, og ekstra Leo tekur hann. Og þetta var flott anti hjá honum. Vá, ég er alveg út af kúið það akkurat núna. Ég er að ruglast á liðum nokkuð mikið í hausnum. Þannig að þetta er svona... Ok, við sjáum hérna Superbee reynir að ná honum Magnúsi sem tippir út en er tekin af Sakilu síðan. Það ná djöflar að kappa, Skaufir er að kontesta. Það er 99-99. Það kemur út meiult frá djöflum og ekstra Leo reynir að ultan en nær því ekki. Sjáum hérna, kemur Blossom frá Gullos nær Superbee. En hérna kemur Dreki sem nær hreyrim og Akiti að nær Gullos. Þetta er Skaufur og Magnús á móti heiminum bara akkurat núna. Sjáum hérna, nær hann einhverjum? Nei, þau fara á punktinum, djöflarum með punktin. Sakila nær Magnúsi. Skaufur ennþá að poti þá. Og hann heimmi hittir headshotið á hann. Og Sakila nær ekstra Leo og djöflar ná fyrsta punkt. Vá, ég var muted, sorry. Ég var muted. Hérna, mér finnst þér svo að Magnús og Skaufinn sem voru bara Skaufin, á nýfi í svona góða 30 sekundin þegar það hefði bara þetta öðrasja og þeirna kláða leikinn sem fyrst. En, að mínu mati, virkilega vel spilaði á Himma. Ég held að ég hafi séð hann í hvert einasta killfeedi sem kom eftir hvert einasta fight. Mysteri spilaði það samt mjög vel líka, eins og staðan var 99-99 og þau héldu punktin contested í mjög langan tíma. Þannig að þau
Þeir eru alveg að skoða stífum hjá mér í minni skoðun. Ríkilega. Sjáum hérna, það breytist eitt hjá Mystery. Hann skaufir að koma inn á Sojourn, sem er gott fyrir highground kontrólið alltaf hana. Fara bæði á þetta highground hérna. Það kemur veggur frá hann um Superbee. Hann að healingi fer ekki eins langt. Ok, við sjáum, Sakilan tekur ekstra Leo. Sem var heyrið nær, Búbbi! Gott, góður staðið því Búbbi. Já, og Magnús nær líka Sakilu. En himmi tekur úr treyrim. Þannig að já, ég held að Jöfra ná þessu punkt. Já, nei, þau reyna að fæta, þau reyna að fæta. Hvernig mátti þau þeim? Himma. Já, skaufir nær líka Rafnarök og Magnús tekur á Superbee. Þannig að ég held að Mystery nær þessum punkt. Já. Já, þeir náðu þessum punkt. Ég held að pikki því á Sojourn sem skaufið valdi. Pikki, wow. Ég held að það hafi bara verið mjög gott pikk fyrir að sérstaklega fyrir þetta map. Það sem það eigi svo mikið highground control og Sojourn er mjög góð fyrir það. En það væri líka gott. Ó, himmi nær. Næra hans og hans skauf. Með headshotið. Sjáum hérna að djöflarnir eru komnir að punkt. Mystery er þarf að droppa til þess að kontesta hann. Sjáum hérna. Ok, ok. Það er komið anti í neitt á Extra Leo. En Kiriko nær að súsu það. Og Extra Leo tekur út Akitia, Gullós nær Rafnarök. Og síðan kemur himmi með dreka sem nær hreyrim á Extra Leo. Þannig að þetta er Magnús og Skaufur aftur. Að reyna að verja punktin og Skaufur nær himma. En Superbee er hérna að reyna frísan og næra dreipan. Hann er að djöflar að komna inn með puntinn núna. Ég bjóst aldrei við þess að himmi sé að gera svona mikið að Hanzo. Ég þess að þetta um Hanzo er ekki mikið séð, sérstaklega á high ladder. Þannig að ég bara... Þannig að það er að gera rosalega góða hluti akkur núna. Algjörlega. Hitta ókvæmstlega góðum skotum sem fá pick til þess að vinna fightinn og... Já, bara mjög góð opening picks, þú veist, það bara komast því ógæslega fætt inn. Og það kemur hérna Kiriko Rush og Sojourn ult. Nær hann einhverjum, Skaufur nær, Akitia, Superbee nær, Extra Leo samt, þannig að Mystery er ekki með tankinn. En Gullors nær ná báðum supportunum og himmi nær Hreyrim og Lucio. Superbee nær, Guðfjörn, þú svo, nei, já, ok, ok. Gullors nær, Superbee. Það ætti að vera... Vinn fyrir... Nei, Magnús og Skaufur alltaf... Nei, byrju, Skaufur er ekki hérna. Oh my god! Við erum smá líkuð, við byrjumst innilega afsökunna á því. En, já, þetta var bara, ég held að Kullós hafði bara verið með liðið sitt á bakinu í þessi fight. Hann fekk náttúrulega þessi fjögur mjög mikilvæg picks og sérstaklega þessa tvo supporta í byrjun. Yep. Þannig að, við skulum bara pray to god að himmi fæði hérna eitt juicy pick. Við sjáum hann er allan að skjóta þá. Extra Leo þarf að droppa niður til þess að kontesta punktin. Þú kemur hérna nano á Sakilu. Já, Skaufir nær himma og Kitty nær Skauf tilbaka. Ú, þetta var flotti lampi en þeir ná að taka lampan. Þannig að Gullós náði tveim. Og Extra Leo er samt, hann er niðri. Þetta er Sakila á punkt. Og ekki með beat frá Hreyrim. Þetta er bara, já. Mystery, nei byrju, himmi nær er það snerta. Þetta er Hreyrim og Magnús móti heiminum. Og Skaufur, já Magnús nær honum. Superbee nær að snerta með Akitia. Og hún er Rafnarök. Þetta er bara hver nær að drepa hvað þetta fyrst. Hérna, Extra Leo tekur Superbee og Gullós Rafnarök. Extra Leo með Akitia líka. Sakila nær að snerta, en það er bara leið. Þannig kemur Rush og já, Mystery nær þessum punkt. Þetta er voða jafnt. Já, þetta er mjög jafnt. En ég held persónulega séð að hafði við léttari fyrir djöflum að pusha upp á hægrundi í staðinn fyrir að fara alltaf main. Eins og við sagði áðan að þeir eru með Sojourn, þeir eru að fara að spamma. Þannig að mér fannst það mjög iffy að bara standa hana í main og bara pusha punkt í staðinn fyrir að pusha hægrund og reyna að láta eitthvað gerast það. Já, það var rétt. Þannig að ég held
að Diabla hafði aðeins skipt upp á þak en ég vona að sjá betra í að minnstakvæmst í þessu landi. Já, sjáum að Super B hjá Diablum er komin á Junkrat fyrir meira spam. Já, það gætilega viðkað, sérstaklega á svona viðkvæði. Og með pikkið að Lucio. Það, Diablar eru að... Ó, skauðu fyrir nær Super B. Þannig að þetta er eiginlega jafnt. Sjáum hérna, Skaufir er hérna potið á punktinum. Þannig að fara bæði liðin á punktin. Og kemur þetta Andi á ekstra legu. Og það slípað gullloss, en Musteri sýnis mér eru með yfirhendina. Og þeir náðu kappa punktin. Þessa kíla á Super B. Ósk. Er þið, Diablar bara falla. Vont að sjá, ég sá þannig smá iffy play. Ég veit ekki, mér fannst þetta Sakila hafði ekki geti... Ég hafði eiginlega bara frekar spilað með liðinu persónulega. Ég sá að Sakila hafði pushað þarna einn og bara skilið liðið sitt eftir, þannig að þeir eru mittið meira open fyrir meira spammi. Það er rétt. Og þeir eru líka á svo litli svæði. Já, eru inn í þessu cupi hérna. Ok, við sjáum himminn nær Skauf og get ég nær ekstra leo. Þannig að þetta er bara, nær Super B hreirum sem ég var að segja að væri eitt á punt. En sjá þeir gullloss, já þeir sjá núna. Já, við veist þetta verða núna big plus að allavega senasta fætt. Við spilum mitt með þessum lið, já. Við sá smá að þessa kíla var að byrja aðeins að pusha. Ekstra leo rennir sér á punktinn, en er and aðeins andjaður og bodyblokkaður. Kemur hérna Skaufir múltið, en sýnist hann ekki geta náðuninum að þið bara komst ekki á punktinn. En hann reynir og kemur Sakila með Surge sem nær Skauf. Nanobap. En okay. Þeir gátt, en Mysteri náðu ekki að pusha, þannig að þeir bara bakka og þeir yttu nanoennu allan að þannig. En við sjáum að Magnús er komið með Kitsunelas. Já. Við getum búist eitthvað mikið fyrir því þá næsta fæðið. En við sjáum að... Já, Skaufir nær heima. Og Sakila nær heyrim. En Mysteri er alltaf samt að nota rushið og reyna að ná punktinum akkurat núna. Skaufir nær Ragnarök og Akitia nær ekstra lög samt. Og Sakila nær gullloss. Þannig að þetta er smá... Super B og Sakila á móti heiminum. Sko, Mysteri er með healing. Mér líður eins og þeir hafa yfirhendina. Ok, þetta er Magnús og Hreyrim. Einir á punkt. Ok, hvað? Ok, gullloss nær heima. Super B reynir últa. En nær því ekki. Vant að sjá. Já. Svona, kannski var þetta svona panik, kannski hélt hann geti, sko. Ég meina að væri gott að hafa þetta í þessum fight núna. Já, reyndar. Ná, einhverju svona opening picks akkur núna og hvernig. Sjáum að Skaufir er að skjóta á það hérna frá hægrandinu. Bara, sem hann á að vera bara. En himminn er gullos með öðru headshoti. Jæja, hvað ætlaði ég bara að gera? Ætlaði að fara main eða ætlaði að fara copy? Þeir fara bara split. Og hérna sjáum að Hreyri mér að reyna contesta punktin. En eða, hann var bara alltof ofalega, eitthvað á veggjunum. Ekstra lega er hérna, hann er antiðjaður. En hann fær Susu allavega hana. Jæja, núna vera Mysteri að gera eitthvað. Drepa einhvern. 10% Kemur beat út. Jæja, kemur hérna beat. Og þeir pusha inn. Þeir reyna að fá picks. Hérna kemur Blossom nær 2. Nær 3. Og sjáum að Sakila notaði líka resource sitt. Þannig þeir náðu að koma því út. Já. Ok, núna vera líka djöflarnir að koma að steinapunktin. Mér sýnist eins og þeir hafa ekki tíma Nei, fyrir touch. Nei, það Super B ætti að fara að drífa sig. Ok, nei, hvað, ekki sína hennar, please. Hérna kemur ekstra leo með
surgeð nær himma og lampanum superbeina ekstralega og en hreyrum nær Katie hreyrum nær tveim, þá nær báðum supportunum en superbeina í Magnús og Skauf þannig að þetta alveg ok, Gullos nær superbe, þannig að eða byrju kemur enda dreki Vá, það svo erfitt það svo mikið að gerast erfitt að tala en mustiri vinnur þetta map Já, ég held að Gullos hafi bara staðið sér frábærlega að Íben Já, algjörlega Bara ég bjóst ekki við því að Íben myndi gera svona mikið þannig að Gullos á alveg big ups við það Algjörlega En ég held að þetta hafi bara verið bara langt fókus eða yep. utility use og síðan alltaf bara ultin sem þau bara eiginlega bara wasted það var smá svona smá iffy já en can't blame them nei nei herri mér sýnist að það verða að velja map já ég væri til í eitthvað juicy eitthvað Hvað juicy map fyrir þér? Juicy map? Mhm Sko, ég ætla bara að segja þessu straight up in Doom, það virkar allstaðan Þannig að In my opinion skiptir ekki máli hvaða map það er, sko Jesus Doom player, sko Doom player, sko En að mínu mati, ég væri alveg til í að sjá Route 66 Sjá smá divey, smá monkey, smá doom Já, ég til ég að horfa eitthvað annað en Orisu, sko. Já, maður eyðurinn svona smá... Smá þreyttir aðeins um þetta. Já, ég tek líka bara eftir ég komp. Ég sé bara, æ, ég þarf að fara á Orisu. Damn it. Já. Þannig að... Þetta orðið nokkuð þreytt. Nokkuð þreytt, sko. Já, ég... Þetta svona, þegar leikinn kom út og það bara... Bara að spila staði. Þú veist, það bara... En, maður verður að gefa off-tankunum smá love og smá main-tank love og... Já, já, þetta... En að... Þeir fá þessa... Þessa elsku í smástund. King's Hello er mappið sem... Deflað. Það er flott. Hafa velja. Fáu ræn. Gæti verið. Kanski, en, minna hann hefur að buffaður next season, þannig að af hverju ekki taka hann út núna? Það er alveg hægt að pota smá í það, en ja. ég persónulega býst við að sjá bæði liðin á þessum metadæmi sem ja. Við tala um. Já, hún er Nar, hún er komin inn fyrir Ragnarokk í djöflum. Já, ég hef ekki kynnt mér þennan playið það, fyrsta skipti sem ég sé hana. Já, hann. Þetta Mercy player. Anna, vonandi sjáum við Mercy. Ha, ég til í að segja Mercy. Ég mjög til í það. Þeir sem þekkja mig. Ekki þú segja neitt. Við alveg mína skoðun á þessu máli. Þannig að ég ætla bara að loka kjaftinum. Jó, það var flott, það var flott. Þannig að... Þurfum ekkert að heyra þína skoðun á þessu máli, sko. Já, ég hef... Þetta er auðvitað svona echo-fara dæmi sem við maður að sjá. Gæti verið smá pressa við þig ekstra leið á Já sem bara sérstaklega á rissunni ef það verið eitthvað svona pocket dæmi Já Við sjáum samt förun alveg nokkuð oft hérna á King's Row allan í minni vel og Já, það er oft sem ég að sé það sérstaklega one of my teammates sem púlar það út stundum Já, sóðastrákurinn Sóðastrákurinn Mundi Þannig að Já, ég myndi alveg að segja að fara virkar alveg á fyrsta og setna punktinum En á þriðja þá held ég sé Best að swappa því út Yes, yes En Það Ég skil ekki þetta mörsi heiti á þér sko það Það eru bara svo mikli betri sem passar bara, I'm so sorry bara Þú segir þetta bara að þið úr lélugur á henni, sko vissum það Það er ekki hægt að vera lélugur, sko Á Mercy
Það er bara... Jú, hundar, ég hef séð þegar maður sé sko það... Æ, wow! Ekki stendur með þetta, það veit að við svona, sko. Þetta nú djók, án djókið, sko. Fyrir þetta án djókið, sko. Mínir stjókið. Já, já, sjáum að... Þetta fallega map. Ég segi að þetta sé ógeðslega fallegt map, þanga til maður fer á third point, sko. Ég ætla að vera ósammála. Hæ? Já. Þetta sko nýja, svona, dagsljósið núna, þetta var alltaf svo dimmt. Það var svo... Já, en í þessu nýja dagsljósið þá séð maður mappi It's True Colors. Oh. Og það er svona, þetta er svolítið deitt. Þetta er allt svona appisni í gull, búðum, not feeling it. En, hefði, hoppum við í það, geflað, eða púla mjög svipa kompa sinasta leik, Sakila á þessu, himmi á Widow, Super B á Junk, nað hún á Moiðu og að sitja á Bap. Ok, sjáum við það á musturi, það er ekstra leik á Orisu, Skaufur á Ash, Gull á sér að Reaper, reyri mig komin á Mercy hérna, ég fekk að sjá einhver á Mercy hérna. Einhver það? Og Mattis er á Kiriko. Herru, við sjáum, já ok. Hann segir Kila bara, reynir að pusha inn, pusha punkt. Hann, mistir þið þarf aðeins að pusha meira, svo þið ná ekki mountainum. Sem þeir gera, eins og Kila reynir aftur. Þetta er svona hver fær fyrsta pickið og vinnur fightinn. Þetta er svona smá þannig. Það er eða bara með þarna svona. Skufur í smáandamálum og er tekin. Hreyrum Ressar sem, þetta er nokkuð hættulegt og er tekin af Narun. Já, já, þetta mistir í fellur bara. Einum eftir þeinum. Jáp. Já, ég bjóst ekki við því að Moiða myndi virka svona vel. Nei, en... Hún bara er geitinn, sko. Skaufir það... Narunu heima í gluganum. Og náður með pikkja á... Hvað er að segja? Ég Moiða. Alveg bjóst ekki við þessu, sko. Það, minnst ekki að bæði þessu pottinn eitthvað búin að vera að spila eða alltaf að djöfla að þau búin að spila mjög skrítið þessu pott line-up. Já. Og veist maður sé náttúrulega vanalega kannski Lucio, Kiriko eða Lucio, Bap. Já, þetta er kannski myndi... eitthvað sem þau eru rosalega svona þæginlega á. Já, en ég meina hinga til þá þetta búin að virka sem... Já, ég... En það þetta gift ekki við. Sakila? Þetta var smá skrítið úlft. Nær engum. Við sjáum hana ekstra lega er í baklínunni. Eða þá fyrir bak við Sakila. Sem er einmitt tekin af Gullloss. Ok, við sjáum henni. Himmi þarf að fara sér hérna. Og mér finnst þetta svo... Control. Mér finnst þetta svo Sakila deyð bara... Mér finnst þess að það sé bara... Þetta er bara... annarkvort að hann fer of langt eða hinn er bara kom ekki með. Já, það... Og ég held að það hafi verið svona típist þarna. Já. Ég sjáum þeir eru einn að fæta á bookstore-hotninu. Og hérna kemur ekstra lega með ult. Nær engum. En himmi nær... Nær honum skauf hérna. Kemur vitt á ultið út. Og fire in the hole hjá Super B. Nærað einhverjum? Nei, nær einhverjum. Hreyrum nær að ressa skauða með hann. Já, if he fight. Já, þetta er svona, maður veit alveg ekkert hvað er að fara að gerast svona. Já, maður er bara að bíða, sko. Já, bókstaflega. Ok, ekstra Leo, er nokkuð mikið inni? Og himmi nær skauða aftur. Ég held að hreyri mig ekki með rest fyrir hann núna. Jú, hvað er ég að segja? Auðvitað, er hann með rest fyrir hann? Hvað er þetta? Kemur Bob frá skauf, beint á punktinn. Og hann er færður. Ég held að... Já, Super B nær Gullloss. Ná, djöflar eru einum fleiri. Og himminn er skauf aftur. Og æstralegu er ekki líka. Og síðan hreyrum. Ég veit ekki hvað í gangi með himma, en hann er, það er eitthvað crazy búið að vera hjá drengnum. Ég veit ekki hvað það... Hann hvað var í vaxta áður en þetta byrjaði, sko. Hann er bara að hitta headshot eftir headshot, sko. Ég...
Ég skil ekki alveg hvað í gangi í sko. Já, ég við sjáum að núna erum komin á þetta drungalega third point. Drungalega? Já, þetta drungalegt. Ég... Myndið þú vilja eiga heima hérna eða? Já, þú veist, ég bara aldrei heitt þetta orð, þannig að ég... Ég var aldrei heitt þetta orð, drungalega! Þetta bara... Ég var bara að pæla í þessu, bara það. Ok, dráir sko. Hætti þessu, hætti þessu. Ég er að grænni og láti. En það kemur út rush. Það kemur út rush frá honum. Frá honum Magnúsi. Ætlar eitthvað að fara að deyja? Þetta aðspurning er á engum með þessu rushi. Og kemur út hérna Valk frá hún hreirum. Og Sakila kemur með ult og himmi er tekin af skauf og gullós, nei byrju, himmi nær skauf, ekki er tekin af honum. Síðan er himmi með gullós pikki líka, superbína er ekstra lega. Þannig að þeir ættu að geta, já, hreyri með glokkið, en því miður nær himmi honum undan. Ó, himmi er sóðalega núna, sko. Þetta er það sem ég er búin að segja nokkuð sinnum. Það er bara að himmi er going crazy on the sticks, sko. Ég veit ekki... Hva? Ég sagði the sticks. Ó, ó. Já, þarna heyrðu þú veit ekki. Ég sagði annað, sorry. Hérna, en ég er bara super well played. Ég held að himmi hafi fengið hana góð 5 picks til að byrja með. Já. Það er bara popping off. Hann er að hitta headshot eftir headshot á Widow og Hanzo. Þannig að ég... Maðurinn er gjörsamlega mjög góður. Allavega á þessum tveim leikir sem við erum búin að hafa núna. Gæti orðið eitthvað ef í þeirra leiknum. Gæti. Kannski, maður veit aldrei. Jæja, við sjáum hérna. Þetta er bara alveg það sama. Nákvæmlega sama. Já, þetta er bara... Sömu tvö kompinn bara eins og aðan, við sjáum þetta að skaufið komin á Sojourn og Gullars á sami karakter aðan. Já, já, en náttúrulega skaufir er náttúrulega Sojourn og Hreyrim og Reaper. Það sem þau, á kompinn sem þau unnu áðan, hitmappið. Það kannski virka aftur hérna. Líf bara eins og þetta komp hjá þeim sé bara svona the last card bara. Já, kannski er þetta bara, þú veist, V-comp sem þau bara spila til þess að geta vinnið. Já, sjáum að þau ætla að fara henni hjá styttunni. Himmi er samt með gott sætlein á þau þarna. Og er, einmitt, hreyrum nær eiginlega að geta píka, nema hann nær því. Síðan ekstra lega er á punktinum. Og Himmi er komið all... ekstra lega er fallinn. Skaufur og Himmi eru í smá dúl, en Himmi nær honum. Já, líka búið að taka Hreyrim og Magnús ægi hann rétt, svo nær ekki að komast. Mér finnst þetta að sé alltaf svona sama sagan. Að tenka hann að pusha alltaf langt inn, deyja og sem er bara svona væpað eða stanna liðinni. Já, það er bara að Himmi er með svo gott sætlegin á þau að supportarnir geta ég lakið píka. Já, Það er rosalega, já, Himmi nær ekstra lega af því að hann var í line of sight, þá bara, já, einmitt Himmi með headshotinn hérna. Ég er bara að hafa þennan gæja að restina kvöldinni, ég held að það sem bara staðan á mér. Ég, okay. Ég er bara, have the time of my life. Allan að, já, hann er kominn á bottom ground, nei, hann er kominn aftur á hægrandi. Og kemur út við dólt, þannig að hann veit nákvæmlega hvar þeir eru bara. Hreyrim nær, þeir eru að reyna að pikka. Og Magnús passaði þig. Hann Himmi sér þig. Magnús var mjög heppin þarna af því að Himmi var ekki að hitta skotin. Sakila nær gullós. Og nær hún nær skauf. Heyrðu, þetta var Moira pikk, mér líst bara rosalega vel að það. Enná aftur, ég bjóst ekki við því að myndi virka svona vel. En... Sko, ég er að bíða eftir að skaufur eða gullós skipti í vitt á móti, sko. Til að mér ára.
Það var þér sight to see. Já. Og himminn er gullos. En þú veistu, sjáðu, hann er bara pickað off. Og þau vinna fightinn af því að hann er að picka smarga. Ó, Super Boy Knight 2M. Með tægur, bæði ekki og Magnús. En mistur þarf enn og aftur bara bakka. Jó, og síðan... Eru þeir farnir þannig líka? Hver þessi gæ? Hver þessi gæ? Ég... Eða í fyrsta skrifi sem ég hafði á himma og ég bjóst ekki við þessu. Jæja, mistýri þarf að fara að brett upp nærbuxnar, sko. Þetta, ok. Það eru bomb, þau eru svona að, já, bít er komið og overclock. Þarna kemur overclockið og bítið. Nákvæmlega sem ég voru að segja. Ok, skauður nær himma og nær að setja líka. Bæstarlega nær segja kílu. Þannig að þeir loksist ná punktinum. Sjöðu, þurftu bara að drepa himma. Og þá er bara að búið að vinna bara. Þetta er bara... Þetta er svona létt. Þetta er svona létt. Ekstralega nær líka nær hún hann á leiðin út. Já, ég held að það sé bara núna máli hjá þeim hérna mistiði að fókusa bara á himma, eða allavega kannski swappa í Genji eða Tracer eða eina dæfa við dona eins. Já, Winston, þú smakki. Það gæti virkað. Mm. Það fer bara eftir hversu monkeyinn er góðinn. Já. En ég held að verði mjög sniðut fyrir mistiði að swappa í dive til að díla við himma. Já, super beina er ekstra Leo. Þannig að mistur er ekki með tank akkurat núna. Og þetta er allt akkurat punktin sem annað artspointið. Það er rosalega vinsælt að halda hinni liðinu á. Já. Ég hérna ég datt aðeins út. Heyrðu, það kemur hérna sight frá Vito. Sjáum hérna. Himmi er kominn í baki á þeim og ætlar að fara að picka það off. Sakila nær heyrum. Sáum hérna ekstra lega og er í smá bobba hérna. Ok, nær hún nær ekstra lega þarna. Bombar í kólið og ætlar að fara að gera einhvern skaða með því. En má ekkert fara of langt. Já. Þannig að sér bara overextenda bara rosalega mikið. Ég ætla bara að segja þessu staðan er bara sú. Mér finnst þessu bara það eru tveið í djöflum sem við erum bara að gera yfirbörða mikið. Já. Það er bara himmi og naðum. Á mest. Rush og Window og Surge frammistari sem nær lampa og Gullos nær Akitju. Og Sakila tekur Gullos móti. En Skaufur nær Sakila með overclock. Og himma líka. Sjáum að það er bara mínúta eftir á klukkunni. Þannig að mistari þarf að fara að drífa með pilotinn á third point ef þau ætla að ná meiri tíma til þess að fara alla leið. Simmi er núna búinn að vera með dillu tvö solid overclock að mínum að því. Já. Hann er búinn að fá, ég held að fæk þeir tvö picks seinast, var að fá önnur tvö picks. Já. Þannig að ég smá carry potential. Já. Ok, sjáum hérna. Ok, jöflanir eru komnir og kemur hérna tægir frá Superbí. Ó, nær, hún nær skauf með orb og Superbí nær gullos, þannig að þetta er engin DPS og hreyri mig líka fallin. Og þetta er, munu þeir ná toucha eða gera eitthvað til þess að ok, Superbí nær Magnúsi og ekstra Leo fellur líka. Þannig að jöflar vinna þetta map. Vá, ég... Sæll bara. Ég alveg... Bara, er eiginlega bara að hissa. Já. Himmi er bara... The goat. Rosalega hittinn. Ég... Já, ég bjóst ekki við því að mæðarpikkið myndi virka. Og líka vittu á þessu mappi myndi virka. Þannig að ég held að þetta hafi bara verið
stöðlu vel pleitt hjá djöflum. Já, bara rosalega vel spila. Já, þannig að afsakið það að það var sem sagt Berserk í logo í staðin fyrir Musteri. En þetta alltaf komið núna. Bara afsakið þetta. Nei, já. Hvað verður næsta map pick? Þannig að Musteri á að velja næsta map af því að þau döbbið þessu. Hvernig voru þið regluna því? Það var bara ekkert já. Control eða hybrid. Það því við voru hybrid og control er ekki fyrir ný map 5 ef ég manna rétt. Þannig að... Ja. Það vill ég, come on, give me the Route 66, I need to see it. Já, kannski verður það bara. Þú veist, ég búin að bíða núna á bara holostream og sjá bara eitthvað rugglað pick. Bara eitthvað Doom eða Monkey. Þú færði ekki. En ég fæ alltaf það sem ég vill. Það eru veldið pushmap, Esperanza. Þetta er hræðilegt map á mínu mati, sko. Ég absolutely bara þoli ekki þetta map. Ég er það bara að fólk þoli bara ekki pussi við höfuð. Já, ég er svona á þvíleiti, sko. Nú veist. En mér finnst, sko, þarna, New Queen Street. Mér finnst það allt í lagi. En sko. Hinn, það var ég bara anna, ekki syns. Þetta er bara svo unbalanced. Gamemont, það já. Er bara, skipti ekki máli hvaða mappa það er. Það er bara fyrsta liði sem vinnur fyrsta fæti og það er bara búin að vinna mappið. Já, eiginlega sko. Sem við erum náttúrulega unbalanced. Já, þetta er bara svona, já þetta er bara, þau tóku 2CP og settu pushin. Og mér líður bara eins og þetta er alls ekkert skárra en 2CP. Bara ekki eins og niður smá skárra. Já, það er eitthvað bara, ég ætla að segja eins og homies í atgerðin með búin að segja í langan tíma. Yeah, bring back 2CP. Já, bara... ég er sammála sko. En það eru sömur sem eru ógeðslega ósammála okkur akkurat núna. Já, ég býst alveg við því að fá smá smoke í chati en að mínu mati þá held ég að 2CP sé bara töluvert betra game mode heldur en push. Allá að, þú veist, come on, það hlýtir ekki að vera að flungi að breyta með honum. Já, segir þau? Já, þú veist, þau er búin að gera... Það er greinlega óflókið. Þú veist, come on. Pluggið þessi, bro. Pluggið þessi. Þetta er hins vegar alveg mjög fallegt map. Þetta er alveg, já, rosalega fallegt map. Samanlega. Getur enginn neita því, sko, er þetta ekki í Brasilíu? Eða er ég bara alveg að bulla? Ég pæla ekki í því, sko. Það segir mig bara einhver, ef ég er rangt fyrir mér, bara... segja chatið og fæ ég að vita það seinna. En heyrðu, hérna höfum við já, Musteri, þetta er voða sama, ég held að snella ætla bara tippi út og breyta í Tracer, það er svona mitt prediction eða Sojourn aftur. Já, það geta alveg við því. Já. En við sjáum að enn og aftur, bæði liðina þannig að mjög super combo og seinustu tvoleiki. Sakilo og þessu, himmi á Ash, Super B á Solshed, Ragnar þakka Önu og að City á Ba. Raumvenna, að Musteri kominn fyrir á punktinn út af bæði Lucio Speed og TP-inu, síðan breytta hann yfir í Tracer, hann snella. Ah, ok, ég kom með, þetta map er í Portugal, ekki í Brasilíu, ég er bara alveg að fíblast í ykkur, sko, þetta... Nei, já, það var hitt mappið sem ég er að hugsa um. Það er í Brasilíu, hann er Lucio mappið. Ég man ekki okay. Hvað heitir. Nei, ekki andur þess vegna get ég sagt nafnið að ég er að hérna. Ok, hvenær koma picks? Hver er vinnur fyrsta fæti? Þetta er
Magnús er on fire en hann næra típia til þess að dynamitið gerir ekkert skaða. Paraíso. Heyrðu, tæknin alveg með þetta hérna sko. Já. Paraíso er mappið. Það bara það vel að plugga detailum á okkur þá í einhverju annaði setningu sko. Voða, er þetta fight langt? það er ekkert að gerast. Ok, þetta flott dynamite. Er hann Magnús með Susu til þess að... Eða þarf hann Susu? Nei, þetta. Þetta klárast bara. Jaha, þetta er... Já, ok, það kemur rush út. Eitthvað að gerast. Ekstra leið og fellur samt. Og kemur hérna... Vá, wow, ok. Super Bio geti að ná ekstra leið og hreyrim. Kemur hérna Nano á hann Shaquille. Hann er hérna beaming. Og hann nær Magnús. Nær hann gull líka. Já, himminn er honum og Shaquille hjálpar. Hvað var þetta lengi? Þetta var of lengi. Þetta var í 2 mínútur, víst að klukkan er 7:00. Ég held að ég hef aldrei bara farið að leiðast jafn mikið. Það er ekkert kúlunum að kenna, það var bara ekkert í gangi. Ok, við sjáum hérna að djöflendir eru með high ground control hérna. Ok, kemur hérna, kemur púls en hann geti að næra labba það. Kemur hérna Surge og næra Ragnarök. Kemur hérna Visor og Window frá Super Bio og geti að þeir eru hérna á high groundinu en Mystery bara felur sig og þannig að það gerir ekki neitt. Hérna, ok, Mystery er að fara aftur á punktin. Fara aftur á roboti. Hérna, já, Super Bee er í smá vandræðum og hann gull á snæránum. Ok. Því ekstra leið er hérna í bakinu, er hann ná að kitja. Það er svona dæfan svona smá. En hann lifir af, kemur hérna bít frá hreyrim. Já, spurning hvort það hjálpa ekki. Shaquille nær ekstra leið og gull á með Blossom sem nær báðum supportanum og snella nær Shaquille. Ég alltaf bara að segja Shaquille sko, þetta. Næ, þetta líklega svona réttilega. Þannig að Mystery er með robotinn, akkurat núna. Já, með good loss annað aftur, þetta VP-pick er bara going crazy. Já. En mér líður samt ennþá með þetta að sé bara að það gerist ekki neitt í svona góða 1-2 mínútur og sem bara eitt pick. Nær einhver pick og vinnur fætin. Þetta er smá þannig. Ok, við sjáum Shaquille kominn á punktinn. Er með Surge hérna sem nær hreyrum. Þetta var flott anti hjá hann Ragnarok. Já, og já, heyrðu, það er bara snella og gull á slíka fallinir og ekstra leið og vá hvað það gerir þratt einhvern veginn. Ja, þetta var bara snöggsti bara fætin that round. Já. Ég held að Ragnarok komið huge nade. Shaquille komið gott ult. Þannig að ég held að þetta hafi verið svona bara well played hjá þeim team og það hafi unnið fætið. Jöp. Svo meina Mysterinn er ekki að toucha áður en djöflarnir ná forustinni, segjum að forustinni. Ok. Já, forustinni. Já, snella nær Kitty. Ég verið að Surge frá ekstra leiðar punkt og nær Super Bee. Þannig að Ragnarök er hérna í smá vandræðum. En hann lifir af því að Shaquille nær honum ekstra leið. Himmi er tekin af Snellu. Snella er að gera hluti á þessum tracer hérna. Já. Já, Shaquille nær Magnús. Hún gull á snær síðan Shaquille. Þannig að Mystery vann þetta fight. Já, ég samanlega Snella er doing work á tracernum. En ég held að hafi líka bara ég held að þetta save hann annað fyrir næsta fight núna. Já. En þú veist, þeir eru með Bob, þeir eru með Window. Ætti að vera winnable fight á móti bara Kitsune Rush. Já. Snella er samt alveg fljótur en á púls. Þannig sýnist það alveg koma fyrir. Ekta Leona er Ragnarök og Kullar Snær, Shaquille. Þannig að djöflar þurfa að bakka. Þeir eru tvö mjög góð picks sem þú geta eiginlega ekki unnið fight með. Sjáum að Mystery er að bomba
Eru alveg að koma í forustuna, forustulínuna. Mm-hmm. Og þarna kemur það. Spurning hvort að djöflar ná núna. Núna var þetta eða mjög erfitt fyrir djöflarna þar sem mistið þið fekk spánið. Já. Mm. Ég minn ekki sunnir þess. Ég held að bara... Sjáum við Superbíu komin í aftan, himmi nær haurum, ekstra lega nær Akidju og Sakila með tvö picks á ekstra lega og Gullloss og síðan er Magnús fallin líka en snella tekur Superbíu en hann nær alveg að bakka sá hann að Superbíu var hann í bakinu á þeim að ja, ég held að hann var bara að reyna að fæta snellu Já Ég get ekki horft á marka staðið einu Alls ekki en ég held að bæði Sérstilega að þess að kýla núna það að passa sig þar sem Mistyði komið með fóðustina af bottanum Já Þannig að bara don't int challenge Svo hérna Mistyði er að reyna að pússa punktið harkalega og þetta anti á ekstra lega en það gerir ekki neitt af því að ekstra lega nær Ragnarök Gullloss nær Akidju með Blossom, Snella nær himma og Superbí nær Gullloss, en það gerir ekki mikið. Já, það, mér finnst þér svo bara, ekstra lögur getur bara kilt í gegnum Sakilu og bara fókusa á bakiluna og það bara gerist ekki neitt. Nefnilega. Allavega að fara á djöflum. Mér finnst þér svo bara, mistið þér bara að rúla í gegnum þá, hægt að rúla. Já, líka af því að öll fætin eru í alveg eina, tvær mínútur þótt að þetta mapp er alveg tíu mínútur, þá er þetta fljótt að liða svo sem Ok, að Katia nær hreyrim sjáum að þetta er nanovæsar hjá Superbíu og Ragnarök Hann nær engum Þannig að náðu örgulega bara miklum skaða Kemur hérna Kitsunirös frá Magnúsi Magnús nær Sakilu Hann er að Já, og Mystery fer bara í gegn og ekstra leifnar heima Þetta er það sem ég sagði á hann Ég held að Sakila hefði átt að aðeins spila meira passiv Já Þú veist, þeir eru náttúrulega með Gullloss er náttúrulega dæla út damage og ég held að Sakila tekur ekki eftir eins mikið Nei Þannig að Mér finnst þetta að veta eitthvað svo hættulegt eitthvað Það Superbína er ekstra lega hérna Þannig að Er þetta bara hver tekur tankinn og vinnur fætið eða? Já, ég held að Ég hef sýnist það sko Já En alltaf þegar Sakila deyr þá nær Mystery punktinum sko Ég held að líka bara Að deflanir eru ekki góðið í því að bakka fljótt út og fæt Já Það er líka mjög erfitt þar sem þið eru ekki með Lucio var það að Kiriko Já Þannig að því að ég er ekki með neitt svona til að speed út eða allavega að Susua eina bara eina sem er að bitna er bara lampinn Já Og það er ekkert eitthvað geggjað ability að mínum mati En það getur svona talað að bjarga Æ, Bobbin var sko bodyblokkaður þannig að hann er á smá vandralegum stað En hann er alveg stað sem mustir er nærilega ekki að píka En núna það er vist að Bobbin er farinn Og kemur hérna Surge frá báðum liðum og Vysor hjá Superbí nær tveim og Akidja nær hreyrim Ok Það er þetta komið í overtime Djöflar eru með þetta akkurat núna Þetta er bara ef þið ná ekki resta fight þá eru við búin að tapa Þetta er bara hverinu vinnur þennan fight Það er bara allt sem skiptir máli Jó Sýnir sko, Mystery er með ultin, sko Þannig þetta ætti að vera vinn fyrir Mystery en kannski ná djöflarnir að bara drepa þau áður en þau nota ultin Sá mín að Snella með púlsi og Sakila nær ekstra lega Sjá, Snella er hérna að reyna að trufla Superbí Ok, er mörgit sún í rush Spurning hvað gerist Og Blossom frá Gullloss nær himma Ok,
kemur hérna bít frá hreyrum. Já. Og þarna kemur það. Við hreyrum nær Akedíu, superbína í snellu. En síðan koma á tvö önnur picks frá Mystery, og Sakila einn. En síðan fellur hann og Mystery vinnur mappið. Já, það bara meði ult vinna. Það eiginlega bara hvernig þessi fight gekk. Ég hefði kannski vilja sjá Gullloss poppa rýpað út aðeins snemma. En ég meina, skipt ekki máli, þau unnu fightinn. Já, ok, þetta borið fram Gullloss. Gullloss? Ok, þetta eru samt tvö ell. Já. Þetta bara, ég meina að ég í sveipjæðistuði, það margir viklast á mínu nafni. Já, segði. Plöggspinn, ég veit ekki hvernig þau fólk fæ það út, en... Plöggspinn, sko? Hérna, ég... Þannig að það er alltaf að ég viklast smá. Já, ég. En, well played. Sérstaklega... Jó, ég vel spilað. Alla að frá honum Gullloss. Og Magnúsi, þetta svona ultimate combo í endan. Algjörlega. Það hafi alveg hjálpað mér stið í slatta. Ég veit ekki, mér finnst þér svo rýpipikki á Gullloss er bara crazy. Og mér finnst þér svo, og himmi og á Vittun og Hansson er líka crazy. Þannig að þetta bara, ég, að mínum mati er þessi tvei players að standa út mest fyrir mér eins og staða nefn. Það eru samt alveg nokkrið sem eru búin að púlla út eitthvað á lasvarsanum. Já, ég. Snella, stóð sér vel á terrisinnum. Skaufin, stóð sér gífulega vel á sojun. Og þetta er samt einhvern veginn, svo já. Nefnilega, það er bara eins og við sáum bara í fætunum þarna. Það tók alveg langa tíma, þannig að þetta er bara einhver gerði einhver mistök og dó. Þannig að það var bara unnu hinir. Veðið að hoppa í næsta map. Hvað er staðan? Maybe. Einhver að í hugsun í gangi, þá því sem ég leit af. No. Djöflað eða map pickið. Já, það er það einhverjum mistir ekkert núna. Come on. Elut. Get me like a dive. Get me monkey. Get me doom. Junkertown. Junkertown. Það gæti verið dive. Já. Þú veist, það er alveg hægt að dive en ég held í allavega að fyrsta punktin á Bisti við the same. Já, sem það er að gangi núna í þriðjum að fyrir þeirð. Já. Sýnist allir vera ready. Eða hvað? Já. Já, það var eitthvað bara. Skal við að spjalla eitthvað? Mistið ég eitthvað ekkert að stressa sig við þessu? Þið þurfa ekkert að vera því, þurfa að vinna 2-1, þannig að... Já. Já. Já, ég sé hérna í chatinu, það er að segja Gullloss er sagt eins og gulli. Gullloss, ok. Ok. Það make it all sense. Já. Skal en ég það. Samt segi þetta bara ein... Ég í haustum á mér þá mun ég alltaf segja Gullloss, sko. Það mun ég svo gull sé, þú veist, ég sé þetta, þú veist, í tveim bitum, gull og os tíu. Já, ég held að ég sé bara að mjög svipurinn stað. En það er alltaf gott að einhver benti það út. Já.
Þannig að... Já, ég ætla að spyrja á þann. Varstu að borðaði eitthvað á King's Row eða? Nei, kannski ekki, já. Já, ok. Það heitist að... Það var svona... Já. Æ. Já, mamma kom með smá inn. Ég gat ekki sagt nei við hana. Nei. Já, ég hérna... bara... I can't say no to my mama, you know. Já, víst að mamma er komin. Þá má þetta, það máttu bara. Það er bara mömmustrákur þinn, skiljið þið, það er bara eftir þegar nei. Já, mömmustrákur. En heyri, það er hoppað inn. Já. Frá þessari óþægilegum, það er yfir í leikinn. Heyri, ég held að við fengum smá spoiler að hana. Var Subbi á föru? Heyri, ég... Og skauður að vita. Mér fannst því svo augað hafi gripið það. Já. En ég veit ekki trúa neina eins og staða neinn. Nei, það er svona smá. Þegar maður pikkar eitthvað svona í byrjun, það spoilar stundum, sko. Já, en ég meina, þú veist, ef þú ert one trick, þá svona býst fólk við því. Já, en heyrðu, þetta er bara allt annað núna, ha? Ok, mustur er hérna. Haffi, hann er kominn inn og hann er kominn á Sigma. Snella er á Ash. Skaufur er á Vindó, en að eitt rétt. Reyrim er á Sen og Magnús en þá á Kirko. Hæði, þá erum við kominn á Döblum. Sakila á Dífu. Himmi á Vindó. Superbí á Echo. Rafnalog á Önu. Og Asidia á Sen. Hérna væri ég til í að sjá Sigma á móti Sigma, Diva náttúrulega á ömulegum stað. Þannig að... Það virkar stundum, það er búið að virka í kompleikjunum mínum, sko. Þannig að ef ég get unnið eitthvað á Divu, þá geta allir, sko. Það er alveg hægt, en það er mikið betra að taka... Vindótól, Superbí nær skauf, Haffi nær Ragnarok á önni, Haffi nær 2, hann nær hérna Superbí líka. Þetta er bara Sigma en... Ég er betri. Já, bara, það er svo miklu aðalega fyrir Superbí og Sakilu. Já, hérna Haffi með annað pick. Haffi með fjögur. Er smá svona... Já, þetta er eitthvað að Haffi er að gera yfirbúð mikið og Sakila er að... Já, Himmi nær hún skauf, Himmi nær líka snellu. Himmi er mættur. Yeah. They needed that, sko. Já, nefnilega. Jumpshot hérna, með einhvern, já. Ég er svo mikið að fylgjast með hvar Himmi er bara, hann Himmi er nær, sko. Yeah. Sjá mína, Sakila er að reyna að pressa á þá. Hérna sérstaklega Haffa hérna. Himmi nær Haffa. Himmi, Sakila nær Heyrim. Rafnarögna er snellu og Kitian er Magnús. Þannig að ég bara taka þetta fyrsta. Allt þetta heima. Það er bara... Já, þetta er Himmi. Himmi og Kóbra. Það er hérna, en já, ég vil samt sjá... Sakila á Sigmanum, sko. Það er svo vont að byrja með það fight og þú fara ekki. Já. Þú veist, þetta er svona... Þetta er svona sama stað, svona, þú vilur læn og hinn gæn vilur, þú veist, Odyssey, skiluð. Já. Það færi ekki það sem þú vill, sko. Já. Æ, mömmustrákurinn færi ekki það sem hann vill. Nei, það er vondræði. Æ, come on. Nei, ég er að tjók. Hérðu, Haffi nær 2, Himm á Superbí. Þannig að djöfla þurfa að bakka. Já. Já, bara. Haffi er að fá þessi picks sem er bara of létt að fá. Það er eins og enginn sé að hjálpa DPS-inn á hækarnandi. Og það er bara að vera að bíma þau niður sem er á hækarnand og Haffi er bara að klára það af. Nefnilega.
okay. Þannig að það er bara að vera að bóta í hvort annað, akkur núna. Þannig að Kýla reynir aðeins að bóta á meira. Það er mér lýsum að Kýla ætti kannski bara að fara á þeirra baklæni smá og bóta smá. Og þá geti himmi kannski klárað off eða eitthvað hannig. Ok, kemur inn að bomb, nær skauf og reyrim. Þannig að þetta var stór bomba. Og hérna reynir maður að klára að hafa, en þeir Katsune rösa. Og þú notar líka Sigmolt, en Tramsen náði ekki Ragnarök. En þeir ná að Nano að Superbee á meðan. Það kemur Væsar, hérna Væsar frá Skauf, sem nær Superbee. En Superbee nefnilega Væsar það ekki þegar hann fékk Nanoið. Og Kitty hennar Snellu. Þetta er bara Baby Diva hennar. Og sem er tekin. Þannig að sko já. Mér líst ekki góðu vel. Eitthvað iffy með þetta sko. Já. Þegar himmi er kominn á Mikri og Ragnarök á Kiriko. Til þess að örugglega fyrir meira survivability sko. Mér finnst eins og Djöfla hefði átt að hafa þetta meira easy þar sem við náðum náttúrulega freyðum og Skauf, sorry. Já. En Shaquillon, Baby Diva, sem er tekin af síðan Hafa. Þetta, ok, hann ætti bara að switcha núna. Það væri best. Já. Þú veist, það er eitthvað svo erfitt fyrir Shaquilla að spila Divu. Já. Og ekki að vera með neitt dive og það er enginn að dæfa með honum. Já, sko, maður skilur alveg á móti kompunum sem mustir með að myndi fara dífa. En það, við lýðum svo að þarf aðeins meira til þess að hjálpa honum, sko. Það er bara enginn til að dæfa hann með. Nei, nefnilega. Þessin er ég búin að vera að íta á að já. Að minnsta hversu þið swappa, sko. Já. Eða miðla það. Já, eða það. Það er svona þannig er ekki alveg að ná þessi þín skilabóði. Þetta er flott bomba sem nær Snellu að kemur þetta Væsor hjá Superbee og Trans hjá Hreyrim, þannig náðu Trans. Þurfti þetta að nota tvö ult fyrir það. Þeir eru að detta, djöflanir eru að detta í Katsune Rush. En þú veist, Mystery eru að detta í 5 ult. Nei, 4 meina ég. Haffi nær Ragnarök. En Superbee nær Hreyrim. Haffi nær Shaquillu. Kemur hérna Væsor hjá Skauf. Og Haffi nær líka Superbee. Þú veist, þetta er bara svona, já. Eins og við erum búin að vera að segja. Mér finnst þetta að vera eitthvað Shaquilla enn og aftur að gera eitthvað iffy. Heyrðu, hann er komið að Saryu. Saryan? Já. Veit ekki alveg með það. Búbla berg einhverjum kannski. Og þeir eru komnir á Sim líka, Sim Tracer. Ok, Sim. Þetta var gott pick á Superbee. Kemur hérna bæði dreki, Trans og já, þeir fara ekki einu svona á bóndin. Jáhá. Þetta er, já. Mér finnst vont að sjá þetta. Já, nefnilega. Og það ég veit að Shaquilla getur gert svo miklu betur. Já. En þetta er bara, það er ekkert að gera, það gerist ekkert á ná seinna punktinum. Það er eins og alltaf við farið bara í eina fyrsta punkt og síðan bara um leið að við komið í gegnum seinna punktin þá bara gerist ekki neitt. Já, nefnilega. Þannig að þetta verður alltaf mjög erfitt hjá hérna, þeim í djöflum. Já, þetta er náttúrulega fyrsti punkturinn, það var bara himmi að bara drepa allt hitt liðið, sko. Big fan. Já. Það er bara alltaf hægt að segja við hann að geða. Og þá, þú seinni punkturinn, þegar það er ekki eins opið, þannig að það var erfitt fyrir hann ávitt og að drepa allt hitt liðið. Já. Þannig að það var eins og þú veist, kannski var eitthvað allt annað sem var að holda þeim niður, sko. En
Ég meina, við skulum bara sjá hvort að Heimi getur gert eitthvað hér. Já. Og bara vonast til að við komumst allá í map 5. Já, já, hafa það spennandi. Hafa þetta spennandi. En við sjáum að Sakilaðið komin að því svona once again. Himmi á Widow, Super B á Junk, Rafnarok á Kirigo og að City á Bop. Þeir eru Haftbeir komin síðan á dýfuna hérna. Snella skiptir yfir í Ash, nei Hanzo, Hanzo, hann getur ekki ákveðið sig hérna. Næjæja. Ok, ok, Snella nær tveim. Skaufir nær hinum síðan, Sakilu. Himmi tekur út skaufins vegar. Þannig að Himmi er komin hérna, þeir þurfa að bakka. Þannig að nær Haffi ut á henni. Nei, kynst ekki. Þetta Himmi er með rafnarugarnan til þess að hýla sig. Ef þið þyndja blaða. Já. Ég meina, mér finnst þið svo snella að við bara fengið allt speysið. Já. Og bara fengið sér 2 picks og það er bara easy. Skaufur nær Super B. Og snella nær Himma með þetta headshot. Skaufur nær Sakila er að reyna að vera á punktnum svo mysteri kemst ekki lengra. En snella nær Akitiu og hreyrum nær Raptorok og síðan nær Haffi þér Sakilu. Þannig að fyrsti punktun er eiginlega bara kominn. Síðan þurfa ekki einu sinni að fara langt til þess að ná second point. Þannig að við sjáum að Himmi skiptir yfir Tracer. Já, það er kannski meira viable á þessum punkt. Það er ekki mjög margir vittostaðir til þess að fara á og pikka alla off, sko. Já, ég held að þessi mjög samanlega eða það því sem getur verið gott pick. Það fer bara eftir hvort það getur verið á snellu allan tíman. Já, það þarf eiginlega bara að vera að trufla hann og kannski hreyrum og sennirum. Já, 100%. Sjáum hérna að Skaufur er að reyna að fæta hann Himma. Og hann er tekinn af snellu með þetta headshot og kemur overclockja Skauf. Haffi nær Super B. Og þetta lítur alls ekki vel út fyrir djöfla. Og þeir bara falla innum einhverjum öðrum. Og Kitja. Hann er líka tekinn að hann næra snerta. Ó, dubla ná ekki snerta. Jú, Himmi næra snerta, hvað verð ég að segja? En það er ríkóla og er ennþá að snerta. Þannig að hann þarf bara að handa sér lífi. Rafnar er kominn með Kitsune Rush. Sakila er kominn á ball til þess að... Já, til þess að toucha, en það er ekki nóg. Og mistið þeir vinnur. GG's. Hvaða GG's? Well played. Það er bara vont að sjá þetta á mínum mati. Já, nefnilega. Við höfum getað séð að bara djöflar voru að spila miklu betur í byrjun. Það er eins og bara að djöflar hafði verið bara að spila sinn leik. Já. Svona sinnustu tvö mappin og síðan bara Junker Town og það hefði bara verið allt hendur um gluggan. Já. En massive respect til báðarlegana, spiluðu super vel og ég hlakka til að fylgjast með þeim af það. Jó, algjörlega. Það er spurning hvort að bombum í viðtöl. Sjáum hvort að jöfnlega vil ekki koma fyrst. Það er smá vani að taka tabliði fyrst í viðtal. Leifa, þú veist, sigur liðinu að að anda eins. Já, og celebreita smá, já. Alright, það er bara líka mér. Við þekkjum þá hérna í kastinu. Ha. Two goats. Já. Og við skulum bara vonast til að þeir hoppa hérna in soon. Já. Já, já. Þá þurfum við að hugsa um eitthvað spurningar. Ha. Já, Ég er alltaf með nokkra að, sko. Ég... Það er alltaf... Ég er alltaf búin að dæla... Ég er alltaf að dæla upp spurningar á djöfla, sko. Já. Það er... Ég held að ég sé bara komin
nýjan uppáhalds einstakling bara í Það bara við himmið, sko. Himmi. Hann var að gera mjög mikið. Þarna koma þeir. Góða kvöldið. Hefði, hvernig staðan? Við erum brjálæðir, sko. Við erum alveg snar. Nei, ég að tjóka. Við erum bara gókið. Já, já. Ok. Eða eitthvað sem þið hafði getað gett betur? Ég held að þetta að spila fjettar hérna á allavega á síðasta mappinu, sko. Við vorum alltaf mikið bíl á milli okkar og hleyftu þeir svolítið í baklínin okkar þegar við vorum ekki að follow upp á frontlínin okkar, þannig að þá tapum maður. Ok. Það kemur fyrir. Það sem við vorum að tala um. Kemur fyrir. En hérna, Tenkinum, er það ekki að kýla það? Ég? Já, tenkin. Gerið ég eitthvað í sinni? Ég er bara að pæla, þú veist, hvað sagði ég að dýfa? Er það eitthvað sem er mikið búin að vera að spila þessa daga? Ekki þessa dagana, nei, ég er búin að spila einn klukkutíma í season 2 á Overwatch 2. Já. Og ég er búin að spila 150 klukkutíma á dýfu í Overwatch 1. Og 100 klukkutíma Sari í Overwatch 1. Og hann rosalega góður að báðum. Já. Þannig að ég hvað, já, prófum þetta. Prófum þetta, ok. Þessi ekki eru bara ekki á góðum stað, akkur að svona. Nei. Svona, já. En, það gerist. Já, þetta var bara svona eina sem ég var að pæla. Ég alveg bjóst ekki við þessu. Já. Nei, Sari náttúrulega var bara af því að hún getur Bright Sigma þegar hann graspar og við ætlum að teleporta inn í það og reyna að koma um óvart bara í lokina þegar við vorum alveg að tapa. Já. Það var bara pælingi með særbeginni, sko, bara teleporta. Alright, góð pæling. Já, bara drullu vel solid, allavega þessum Himmi stóð sig ógeðslega vel. Himmi er það náttúrulega alltaf. Himmi er algjör meistari. Er það bara the MVP of the team, eða? Já. Þetta skipti. Já, ég er alveg búinn að vera slefandi yfir gameplayin hans í allt kvöld. Já, mjög góður, sko. En já, þetta er bara, ég held að ég sagði þetta nokkuð sinnum að ég væri bara komið nýjan uppáhalds leikmann, bara í óvöldinni. Já, já. Það er bara, allavega í þessari deild, sko, það er bara yndislegt að fylgjast með þessum gæja, spila. Já, hann er ekki þér. Er eitthvað sem þið viljið koma? Shoutouts eða koma einhverju á framfæri eða Björn Snælöfi. Já, bara þú veist. Já, Björn Snælöfi. Hann er kóngurinn. Já. Já. All right. Hann er með mjög góðar heilbrigðar hægðir og bara við höfum mjög gaman að Já, það er gott. Það er mjög gott. Ég samgleðist honum. Já. Nei, annars bara þú veist, bara alltaf gaman að taka þátt, skilur við, og takk fyrir að kasta og takk fyrir að halda þenni mót og þú veist bara allt þetta sko. Já. Ekkert maður. Sjöfum leiðis bara. Sjöfum leiðis, já. Bara takk fyrir að halda þess að skeptun í kvöld. Getum að laða þannig. Heiðu, þá bara takk að þessla fyrir. Já, takk fyrir okkur. Við heyrumst. Já, takk fyrir. Takk. Ó, já. Heiðu, að fáu hérna musturinn, hreyrum að Gullós. Gullós, meina ég, Gullós, ég sagði þetta rétt eða ekki. Jú, þú sagði þetta rétt. Já, ok, flott, ég er búin að segja þetta vitlust í allkvöld, þannig að Já, það var svona geta ekki svo fyrsta, sko. Nei. Nei, það var mjög fáið að segja þetta nátt, sko. Já. En góða kvöldi, velkomin inn. Hefði, homies, hvernig er staðan? Hún er bara góð, sko. Mjög fyrir, sko. Þurftum að smá eitthvað tíma fyrir að þetta að kveikja hökkunum á Junkertown, sko. Já. Byggjumstu við þessu? Byggjumstu við léttað í leik? Sko Við bara veit ekki við hverjum vorum að búa, sko. Af því að náttúrulega season 2 þá þrjóðu við djöflar okkur. Season 3 þá þrjóðu við djöfla. Þannig að við vorum ekkert vissir hverju við áttum að búa stráðum í þetta skeyti, sko. Alright. Ég sá að Hemmi var aðeins Himmi. Hann er stengjur við nafni, við erum að tala sorry, um hann í allt. Þannig að ég sá að hann var smá vandalega fyrir ykkur. Hann er svolítið hittinn. Hann er svolítið hittinn. Hérna, var ekkert pæling að bara vera á honum í allt kvöld? Hver var, voru þið alltaf bara að spila alveg eins og við búin að spila á Scrims? Sko, planið var eiginlega bara að spila okkar leik, af því að við fyrir að spila fyrir himma á töflu. Okay.
Þannig að við spilaðum okkar leik og unnum bara restina leiðin ás. Já, hann er alltaf, einhvers þar allt annars staðar að pikka. Nákvæmlega. Líka svolítið á Junkertown, þá voru komin með aðeins meira að spamma á angolun hans. Já, já, nefnilega. Já. Nefnilega, sérstaklega á öðrum punktinum. Já, fórsöðum hann yfir að kasta því. Já, gata eiginlega bara ekki að spila í döðana. En eina, já, ég ætla að flósa aðeins einu leikmann hjá okkur. Hann Skaufinn, hann á Sjöldjörn, eitt af því besta sem ég séð. Hann er hættulegur. Hann er hættulegur, sérstaklega hann kom mér nokkuð hérna overclock á Oasis, minni mig. Já. Þannig að bara enn og aftur, yndislegt að hóða á hann spila, sérstaklega í kvöld. Myndið þú segja að væri the MVP? Eða eitthvað annað í liðinni? MVP? Þú ert sleeping on Magnus, sko. Aha! Já. Úff, ég... Já, kannski... Já, það er náttúrulega erfiðara að sjá support plays. Svona myndmati, það er erfiðara, sko. Það er erfiðara en... Hann var alveg að hitta headshots, sá ég hann. Hann er helviti hittinn. Hann er oft með svipumar kills og TPS-andir þannig. Já, það er bara ásælfótt. Já, hann er oft með fleiri gulli, sko. Ég sé að við þurfum svona stats. Sérstaklega fyrir support playerna, af því að það er svo... Maður sér nefnilega ekki allt sem er á bakvið support fyrir maður sér stats. Já, ég er sammála, ég var með fleiri, meira damage og fleiri kills en snella og Junkertown, sko. Já. Það var kannski bara, hef ég auga á honum næst bara? Eindilega, ekki sofna á Magnúsi, sko. Ok. Ég hef þetta í huga. Alright. Já. Er eitthvað annað sem þið viljið koma á framfæri? Eitthvað shoutouts eða bara eitthvað? Við viljum náttúrulega bara þakka Djöflum fyrir leikinn. Það er leikur sem ég persónulega er búinn að vera bíða spenntur eftir. Já. En annars önnur shoutouts, bara að setja Sakila. Þú veist, geggjæði gæjar, sko. Já, algjörlega. Flotti spilarar, geggjæði gæjar. Já, kom ég niður til að hann. Já. Já, flottir. Annars sko. Er það bara strákarnir mínir og svo náttúrulega skriðsólið sem því miður fekk ekki að spila í kvöld. Já. Heyrðu, takk fyrir þetta, strákar. Takk fyrir og gangi vel á næsta leik. Takk fyrir. Bye. Alright. Heyrðu, já. Þá erum við tölum búinn. Ó, ég held að sé bara komið hjá okkur í kvöld. Þetta var hörkuleikur. Þetta var hörkuleikur. Spennandi að sjá þetta enda svona. Væði alveg til ég að fá þetta í 15 map. En já. Eins og búin að segja nokkuð sem í kvöld að mömmu stakarnir fari ekki alltaf það sem hann vil. Grænleiki. Þannig að ég ætla bara að takka fyrir mig og bara ég held að ég sé bara að sofa bara eftir svona tímannis 5 mínútur, sko. Ég er alveg búinn á því eftir kvöldið, sko. Já, það er alveg að tekur á að kasta, sko. Það tekur alveg á. Já, ég bjóst ekki við því, sko. Nei, ég þakka bara innilega fyrir mig og bara takk fyrir að vera hérna með okkur kvöld. Og bara takk fyrir tæknina hérna að nenni að hlusta okkur bláður á meðan meðan við erum hérna. En það, heyrðu, þá sjáumst við bara síðar.